Ah, ndikulandirani nonse abwenzi okondedwa, nonse omvera kwina kulikonse kumene muli mu dzina la Yesu Khristu. Pano pakudziwa Yesu television. Mungu khala omasuka vero landiridwa, khale mchiyanjano ndithu limodzi wokondwa. Davide wakale mu Bible amati nalo kondwa pamene amati tipiteni ku nyumba ya Yehova. Ndi chimakhala chokondweretsa zedi kwa munthu amene ali njala ya Mulungu kati mwake, kukhala pamalo pamene ulemerero wa Mulungu ukuyendera. Ndipo ulemerero wa Mulungu suyendera pena paliponse koma pokhapo pamene pali mawu ake. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anayankhula m'Bible kuti pali awiri atatu nasonkhana m'dzina lake, iye adzakhala pomwepo. Pokhala Mulungu osanama mwachidziwikireni alipo mpano Ambuye Yesu Khristu amene. Ndipo nukhulupirira kuti adzulula yekha kwa ife mmene tikhala tikumvetsera kwina kulikonse kumene muli. Haleluya. Nukhulupirira kuti mukuyisangalala television imene. Ambuye yangu idalitsa, ikhalitse, ifikire miyoyo ya anthu ochuluka, monga mwa khumbo la Mulungu kuti uthenga wake umuke ku dziko lonse lapansi. Ndikupatsani madalitso a Christmas nonse. Ni nyengo ya Christmas. Ndipo phunziro lathu la lero timafuna tiyankhuleko za Christmas imene. Ndipo nalitchula phunziro limeneli choonadi chenicheni cha Christmas. Haleluya. Nukhulupirira likhala limodzi tikutsatira kuti kodi Christmas ni chani, kuchokera mmene inayamba mbuyo kalelo mpaka nalero. Nanga Mulungu amati chani za izo, kuti tisangalale mokondwera moyenera mu nyengo imene ya Christmas. Tayenera kukhala ndi kudziwa kolondola, chifukwa Satana adagwiritsa ntchito chochitikaso chomwechiso kuti azipeza zona kuti awolowetsapo zinthu zake zimene zili zosayenera, zoyipa, zotichotsa kutali ni Mulungu. Ife namaganiza ngati kuti tikondwerera inde kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu, koma m'malo mwake tikumubaya kachikenaso ni misomali m'manja mwake. Haleluya. Ndiye pa phunziro limeneli mawu athu owerengedwa achokera ku buku la Mateyu. Tiwerenga ku Mateyu 2 verse ya 1 lekeza 3. Mateyu 2 verse 1 lekeza 2. Bible likuti mawu otsogolera mwamba lachichewa. Auti ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, m'masiku a Herode mfumu, onani anzeru akumawa anafika ku Yerusalemu. Verse 2 nati, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa, ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Ambuye angodalitsa kuwerenga kwa mawu ake. Tisanaliyambe phunziro lathu tingotseka maso tipemphere. Atate Mulungu osatha, ine ndine amene muli yemweyo dzulo leni nthawi zonse, oyamba ndi otsiriza, inu Jehova wamkulukulu pamakama. Atate tikubwera kwa inu mogonja ndi modzichepetsa kuti Mulungu wamphamvu zonse mudalitse msonkhanowu. Katiyankhuleni, katululireni choonadi chenicheni chimene inu mafuna chokhudzani nkhani imene ya Christmas. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse nchiyamiko. Amen. Mawu akuti Christmas adachokera ku mawu akuti Christ Mass. Christ Mass chimene chinali mwambo umene achiromani katolika amachita posangalalira kubadwa kwa Yesu Khristu. Limodzi unayamba kuchitika mwambo umenewu mu kalelo limenelo mchaka cha 350 AD, kutanthauza kuti pamene Ambuye Yesu Khristu anabadwa patatha zaka 350. Nthawi imeneyi pamene chikatolika chinatenga ulamuliro tsopano.
ndipo chitatenga ulamuliro pansi pa popu wa nthawi imeneyi amene ali Julius, analamula kuti kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu kuzisangalalidwa pa 25 December. Zimenezi zimene munthu ameneyo popu ameneyo wa nthawi imene analamulidwa. Ni pamene mwambo umenewu wa Christmas kapena kuti Christmas monga kumene unachokera unayambira 350 AD. Mpingo wachikalekale umene unayamba pa Yerusalemu ka 53 AD imene sumasangalala nazo zimene za Christmas, koma nthawi imeneyi imene unayamba usangalala za Christmas muulamuliro wa popu ameneyi. Mpingo wa ku Yerusalemu kalelo sumasangalala za mwambo umeneyi. Mbiri imatuza kuti ku Yerusalemu, mpingo wa ku Yerusalemu unayamba usangalala mwambo umenewu mu chaka cha 440 AD pa utsogoleri wa Chiroma omwewo, wa Chiromani Katolika omwewo, pamene timapeza zoona kuti anayamba usangalala nawo mwambo umenewu. Nde mu phunziro limeneli nikukhulupirira kuti tikhala titadziwa za zinthu zingapo zimene zili kodi mafunso angapo amene ayankidwa kuti kodi Yesu Khristu zoona anabadwa pa 25 December. Komanso tiona choonadi chenicheni cha Santa Claus. Komanso tiona njira yoyenerera imene tingachitire ni Christmas kapena kusangalala Christmas. Haleluya. Ndiye choonadi chenicheni chakuti Ambuye Yesu Khristu sanabadwe pa 25 December. Iyeyu pokhala mwana wankhosa amayenera kuti abadwe mu miyezi ngati April, March, miyezi imene chifukwa nkhosa ni nthawi imene mabadwa nthawi zimenezi. Ambuye Yesu Khristu sanabadwe nthawi imeneyi pokhala iyeyu mwana wankhosa wamuna. Koma nanga ni chifukwa chiyani timapeza zoona kuti tusangalalira mwambo umenewu pa 25 December? Chifukwa chake nchakuti pa 25 December inali nthawi imene ku Rome, ku Italy, nthawi imeneyi monga mene taona kuti inali nthawi imene amasangalalira mulungu wawo wa dzuwa. Linali tsiku la kubadwa kwa mulungu wawo wa dzuwa. Pamene Chikhristu chisanafike ku Rome kumeneko ku Italy tsiku la leloli, kalelo anali opembedza mafano ambirimbiri, anali ni milungu yambiri yosiyanasiyana. Mulungu mmodzi wa iwo wina ni dzuwa amene amamusangalalira. Ndiye nthawi imeneyoyo amasangalalira birthday ya mulungu wawo wa dzuwa ameneyoyo pa 25 December. Ndiye tsopano chimene chakuti atachivomereza Chikhristu mu dziko lawo, sanafune kuti achokeretu kwathunthu kuzochitika zawo zakale za milungu yawo yakale, koma anatenga Chikhristu chija ni zawo zakale zija ni kuphatikizirapo. Samafuna kuti asiye kusangalala chisangalalo chakubadwa kwa mulungu wawo wa dzuwa ameneyi pa 25. Ndiye anangotenga tsiku limeneli numaina zoona kuti kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu kuli pano pa 25 pansi pa ulamuliro wa papa umeneyi Julius, monga mene taona kale 350 AD imene. Mbiri yakale imatuza kuti pa tsiku limene pa 25 December maufumu achikalekalewo ngati aku Babyloni opembedza mafano ambirimbiri amachitirapo zinthu zambiri kusangalirirapo ma birthday ya milungu yawo yosiyanasiyana, kubadwa kwa milungu yawo yosiyanasiyana. Ndipo zisangalalo zimenezi zimadziwika ndi makhalidwe auchimo oyipa kwambiri zedi. Makhalidwe ngati oyenda ni akazi aeni, kuyenda na amuna, zisangalalo, maphwando oledzera oyipa ngati amene ni zinthu zoti sizinali za Mulungu zimene zimachitika mu zisangalalo zimenezi. Ndipo zimachitika pa masiku 5 kulekeza 7 mu December mene, from 17th to
23 December, kuyambira pa 17 ulekeza 23 December. Ni chifukwa chake timayiona mizimu ya milungu imeneyi ili nkuonekeraso lero lino mu chisangalalo chimene cha December. Timayankhula zoti inde tikondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu, koma taonani zimene zikuchitika mu nkhani ya chisangalalo chimenechi chimene tikutero. Ni nthawi imene anthu atenga HIV zoti sizinaonekepo nthawi yake ninoyi. Ni nthawi yoti anthu atenga mimba, anthu aledzera, anthu achita zombiri zoyipa. Nkhani ni yakuti tungoyamwirabe mizimu yoyipa yakalero numayipitiriza, koma titayiveka chikhristu, titayiveka chisangalalo cha mwana wa Mulungu. Haleluya! Ngati ife anthu opa Mulungu timene atikhani vumbulutso loona, tisanyengedwe ni Satana asatipake nawo wodzalemene, koma tidziwe kachitidwe bwino ka nthawi imeneyi ya Christmas. Ndiyeta Christmas pamenepa paliso chinthu china chimene chimadziwika kwambiri chimene amati Santa Claus. Uyu Santa Claus chimene wachita Santa Claus watenga ulemerero wa Ambuye Yesu Khristu. Ni chimene wachita, watenga malo a Ambuye Yesu Khristu. Ulemerero umene uzipita kwa Ambuye Yesu Khristu upita kwa ndani? Kwa iye. Ena amamutchula kuti Father Christmas, amene kuti tate wa Christmas. Pali ziyambi ziwiri zimene zimafotokoza kumene anayambira Santa Claus amene kuti azisangalaliridwa. Ku German kumene Santa Claus ameneyo amadziwikanso kuti Kris Kringle, chimene chidali chinyengo cha oyera mtima wina wa chikatolika nthawi imeneyo, amatchedwa kuti Kris Kringle. Munthu amene amadziwika ndi ntchito zabwino, kuthandiza anthu ndi zina zonsezo. Ni kumene mwambo umene osangala Santa Claus unadani unayambira. Mbali zina zimatuzanso kuti uyu chinyengo ichi cha tate wa Christmas amene chinabwera kapena kuti chinayamba ni oyera mtima uyu Nicholas amene anali bishop wa ku Rome. Ku Asia Minor ku maiko amasiku ano ni ku Turkey kumene. Iyeyu amadziwika ni mpingo wa chikatolika ni ntchito zake zabwino zotetezerana ndi kukhala bwezi la wana, kutetezerana. Chifukwa Santa Claus amalumikizidwa kwambiri ni kukhudzidwa ni ana, kutetezerana, kuti iye amachita bwino ni ana. Ndelero lino nkhani yake ni Santa Claus. Tikaona maiko onse adziko lapansi, kani ku Europe kani kuti ni chimunthu chimenechi Santa Claus amene akuti ni tate wa Christmas. Komana chimene iyeyo ali ni kungopotoza choonacho basi, ndipo ni wamwano kwambiri ku dzina la Ambuye Yesu Khristu. Chifukwa Santa Claus ameneyo amapatsidwa zidutswa zimene zili za Ambuye Yesu Khristu kumpatsa iyeyo. Iyeyo amafotokozedwa kuti ni odziwa zonse, pachizungu amati omniscient, amati ni odziwa zonse. Akuti amadziwa nthawi imene ana adzuka, amadziwa chimene ana akusowa, amadziwa ana akamagona. Komanso iye amamufotokoza kuti ni opezeka posepose, omnipresent. Santa Claus amene akuti amadziwa, amapezeka posepose, ndipo amamufotokoza kuti usiku wina uliwonse pachaka akuti iyeyo amatenga mphatso zake nukapereka kwa ana amene akukhala khalidwe labwino. Chinthu china chimene amamufotokozera iye chimene chimakhala chili chamwano kwa Yesu ni chakuti amafotokoza kuti iye ni sovereign, oyima payekha. Ndi zidutswa zonsezi ni za Ambuye Yesu Khristu, koma akuzitenga zimenezi akupatsa chinthu chachabechabe ngati chimenechi, chimene cha nthano si cha moyonso ayi.